Ndi gai ti ngo ralo a sa thi na thithithithithithi ha mu iti ngo ralo. Ri nga si bve ro ima nazwo ri nga si bve na ḓuvha na luthithithithi zwi vha zwi si zwone ngori hedzi dzi artist dzi tshi wa dzi tshi fhedzisela dzi songo tsha vha na tshelede ri ḓo dovha ra ri tshiḽa tshifhinga tsha musi vha tshi khou performer tshelede yavho vha khou isa gai ende dzi promoter hedzi dza venḓa hu dzone dzine a dzi khou badela dzi artist tshelede ine ya vha i dzi kho tea uri dzi badele yone ni Habeni ndi u dzhiela muṅwe muthu advantage hezwi zwithu because of he's young ende zwithu zwine a khou zwi ita u a zwi funa ni khou ngwana ngori u funa music ni khou ngwana ndi ndi that's why vhathu dzi promoter nnzhi dza hafhanoni venḓa dzi tshi khou dzhiela artist nnzhi ndi ngauri artist dza fhano venḓa dzi funa music and dzi vha dzi khou itela dzi fene dzadzo that's why dzi tshi nga ya maybe let's say artist i khou nyaga 4000 nahone i khou fhiwa 2000 then ya pfhi iṅwe 2000 i ḓo fhiwa ṱhaṅwe after performance then a ri ha cool ndi ḓo ḓa because of u khou zwi ita ngori u khou funa ndi uri u funa music ni khou ngwana mara zwi vha zwi si fair na luthihi na luthihi kha ri ḓo vhala statement tshe ndi kale tshe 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 a sa thi a tshi a tshi amba maniga a ḓo tshilisa zwiṅwevho ni ḓo zwi pfha zwori hoyu muthu o vhaisala ndi uri zwo mu kwama zwo mu dia vhudzivhani straight hai ai mulandu mara hai ha iti ngo ralo ni thembe muthu sa Grootman ni ye ni shume ni khou ngwana vele u khou themba ndika sa ḽi Grootman ḽawe zwi sumbedza ya ndi ḽi Grootman ya ḽi ḓo ita zwithu zwa vhukuma mathina dimani u khou ita zwiṅwe zwithu zwine hai a zwi zwa pfala na luthihi a zwi pfali zwithu na luthihi. Zwi fana na ino ya ndika no ya khothe muthu a fhedza a si ni badele ni nga fiḽa hani ni khou ngwana, ni nga fiḽa hani no ya khothe muthu a si ni badele ni khou ngwana hai sometimes ni ye ni khou itela fans dza fans ngauri besides gigi fene dzi streamer everyday dza panga zaka so dzi a deserve u ni vhona ende vele u khou amba ngoho. Dzi a deserve u mu vhona ni khou ngwana ngori ri khou ya kha vho Spotify mini zwitshakatsaka zwoṱhe ri khou ya ri khou mu streamer ri a nyaga uri ri mu vhone ende ri khou ita mini ri khou dovha ri khou renga thikhithi ri khou ya ni khou ngwana mara hoyu muthu ha khou badeliwa. U fila hani ene muṋe a sa thi and ndi nga wana nga hetsho tshifhinga ne ho vhidziwa iṅwe artist khulwane let's say nnyi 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 wa gai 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 u kho ḓo balelwa ma tshelede manzhi manzhi khezwiḽa zwi fana na yeneyi Makhado all white ho vhidziwa shavhe tshithu ha ngo ḓa ni khou ngwana ni si ṱoḓa anga vhofhiwa vhugai mara ha ngo ḓa ni khou ngwana. Zwo vha zwi si fair hezwo zwithu kha dzi artist dza venḓa ende dzi artist hedzo dzo fhedza dzoṱhe dza perform u fhira hoyo we a si ḓe nkhongwana we ndi vhege ya vhuraru vhege ya vhuraru nga nḓila ḓe ebe ndi kale vhege ya vhuraru ngavhe ri khou ri ndi ḓuvha ḽa vhuraru vhege ya vhuraru hai kha fhe ṅwana wa vhathu tshelede. Case yo no fhela ono anga vho no senga case nga ono panga tshelede kha fhe ṅwana wa vhathu tshelede tshelede kha ye muthuni i khou ṱoḓea muthuni tshelede heyo ye ndika ha khou ifha vhana vha heyi understanding balance yanga ya gigi ya all white ya Makhado sa thu to i wana a a a a ni khongwana ndi gigi heiḽani ya distance heiḽa gigi ra ḓi tou vha flop a thi ḓivhi ndi vhona ungari ṱhaṅwe yo vha flop because of u pull out ha Alishia hafhaḽa fhethu zwo khakhisa zwithu ungari vha vha khou ri vha khou ya fifty fifty then vha mbo ḓi ṱalana Alishia na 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 nthu na distance then zwa khakhisa zwithu hezwiḽa zwithu ni khongwana. Kana vha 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 khou nyaga u ṱanzwa mini mara heiḽa gigi hu na zwithu zwa zwi khou nyaga u ita ngori vha nga si renge dzithikhithi dza event dza dovha dza rengisiwa ni khou ngwana thikhithi a dzi rengiwi dza dovha dza rengisiwa hu na zwine zwa zwi khou itea. Nṋe ndi nga si a ri zwi bare heiḽa gigi heiḽa ya Makhado all white ha huna zwine zwa zwi khou itiwa. Ni khou ngwana hu na zwithu zwa zwi khou itiwa vha ḓivha vhone vhaṋe na vheiwe ni ḓo vha ni khou vhona zwine nda khou zwi amba ni nga zwi pfhesesa ngori heiḽa gigi hu na dzithikhithi nnzhi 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 dze dza swika dza rengiwa thikhithi dzi nga rengiwa why inwi o ṱanzwiwa something khongwana ya gigi ya sneaker fest ndi ka a thi pfhesesi uri why mara ndi ka thi khou pfhesesa uri why a songo badela ṅwana wa vhathu ho fanela u ḓo badela ṅwana wa zwa zwithu zwo fhelaho ndi ka badelani ṅwana wa vhathu zwi vhe zwithu zwo fhelaho ni na matshelede nthi ri abe ndi ka ri ḓivha na matshelede ndi ka ri ḓivha na matshelede zwino why a si khou badela ṅwana wa vhathu Kha badele ṅwana wa vhathu ndika zwi vhe zwithu zwo fhelaho ṱoḓa zwithu zwo fhelaho a ri khou vhuya ra nyaga u ḓi dzhenisa kha zwithu zwinzhi zwi vhe zwithu zwo fhelaho khongwani zwi vhe zwithu zwo fhelaho a songo vhuya a ita hezwo imagine vhathu vha ya dzhia advantage khezwi nṋe u swika ndo to dzhiela muṅwe muthu advantage ndi u dzhiela muthu advantage hezwi zwithu zwe ndi nga zwi ita o to dzhiela muṅwe muthu advantage because of u kho vhona uri ndi ṅwana. Ene u muhulwane a songo nahone ndi nga naḽo ndi ṅwana ḽi sokou vha na body khulu khulu mani ḽi nyaga u fhiwa ndoli ṱhohi yaḽo hali a songo ita ngo ralo a ri nga si tende riṋe kha hezwi zwo zwo sa badela dzi artist a ri tendi na luthihi a ri zwi nyagi a ri zwi nyagi muthu u badela artist zwi vha zwithu zwo fhelelaho. A ri ri ngori a ye a ite gigi ndi nga o to ri o to ḓi thauba a ri nṋe ndi khou ita gigi zwino kha badele vhana vha vhathu tshelede yawe ngongwa a songo ita zwezwo zwa uri mini ndi mini muthu u badela vhana vha vhathu tshelede yawe ngauri o to vha thoma vhudza a sa thu ya ngoya a ri u khou nyaga u pange ḓi pangiwa gigini o toya o to mu foinela a ri ndi khou nyaga zwino. U kho tea u fha muthu zwithu zwa vhathu khongwana ni ṱo vha ni sa ḓivhi zwori Ramzi o vha khou amba arali ri vhone zwithu zwa Ramzi zwo uri Ramzi o vha khou amba ngori Ramzi naye hu na zwe a vha khou amba hafhanoni ndo vhona zwiṅwe zwithu zwawe khongwana hezwinoni ndi zwa ndi zwa Jerry play ndi khou nyaga zwa Ramzi hafha kha lusha kha kha ḽa hashu venḓa ni a ḓi to rambiwa na fhulufhedziwa na ya na. Vherega na nga nungo dzoṱhe. Muṅwe u khou amba zwezwo ndi zwezwo ahuna na zwiṅwe dzi artist a dzi khou badeliwa hafha nnḓa mulandu mara artist kha dzi badeliwe a vhe mafhungo o fhelaho a ri nyagi zwithu zwinzhi zwinzhi zwi tou vha zwithu zwo fhelaho a vhe mafhungo o fhelaho ni khou ngwa a vhe mafhungo o fhelaho ndi vhe ndo pfala ndi nṋe Lusani Feli Lusani Afrika. Ndi vhe ndo pfala, ni khou nngwa? Ndi vhe ndo pfala, nda ya nduna.